بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على ما قدر وقضى، والشكر لله سبحانه وتعالى على ما أنعم به وأعطى. له الحمد كله، وإليه يرجع الأمر كله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأحيي جميع المستمعين والمستمعات بتحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa ne Wẽnnaam yʋʋr sẽn tar barka la d sɩngd d koɩsã n pẽgd d soaba Wẽnde n ya bũn-naandsã naanda, n ya bũn-naandsã saoola, n ya bũn-naandsã goonda. Soab ninga tɩ pẽgr fãa gill bee ne yẽ ne sẽn wa n tʋg n kold bũmb ning fãa gilli, la sẽn wa n tʋg n bo bʋʋd ning fãa gilli. Wẽnnaam leb n yaa soab ning sẽn somb ne bark pʋʋsgɔ ne sẽn maan neemã toor-toor n kõ a yembsã, la a maan neer toor-toor n kõba. Yella pẽgr fãa gill bee ne Wẽnnaam ne sẽn wa n tʋg n bo bʋʋd ning fãa gilli, tɩ d pẽgd d soaba Wẽnde. D maana kaset n tabl d sũyẽ wã ne hakɩɩka tɩ soab ka be sẽn yaa sɩda, soab me ka be sẽn tũud n telgɛ rɩllame tɩ yaa yẽ Wẽnda yentãa t'a yaa yembre, a pa tar paga, a pa tar biiga, a pa tar lagem n taaga. Wa d sẽn leb n tabl d sũyẽ wã n kõsd ne hakɩɩka tɩ d zug soaba Mohamad salallahu alayhi wa sallam yaa Wẽnnaam yɛmba, yaa yembsã fãa zu-soaba, a leb n yaa Wẽnnaam nabiyaam, yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma, ya nabiyaam nambã fãa nabiyaam yaooga, ya tʋm-tʋʋmbã fãa tʋm-tʋʋm baasdga. D kota Wẽnnaam t'a pʋʋs la a telgɛ pʋʋsg la tɩ legr sẽn duumdi n kõ zug soaba Mohamad salallahu alayhi wa sallam, a ne sahabsã la ned o ned fãa gill sẽn pʋg nabiyaamã n kõ sɩda n tika tikr sẽn manegɛ hal n na n tall n kẽng dũni wã vɩɩm tɛka n yaa dĩinã rolb daare. Rɩlla d sẽn pẽg Wẽnd n pʋʋsa barka la d salla nabiyaamã Mohamad salallahu alayhi wa sallam d ningda zãma wã fãa gilli aywa sallem ne lislaangã pʋʋsgɔ, Wẽnna tɩlgdo la Wẽnna yolsdo la Wẽnna paasd barka. D miame tɩ rũndã yaa mardi daare tɩ yaa zoẽ wã kiuugã rasem 65, rasem 65 la n 2024. Aywa, rɩlla tõnd na n zẽka koɛɛga tɩ koɛɛgã zẽkra sababo yaa Wẽnnaam bʋʋda sẽn tar rakõorã Abdulfatah Kindo tɩ yɩ lɛnd ning sẽn looge sẽn yaa le 17 juin la n 2024, yaa lɛndi wa zaabre la Wẽnnaam deeg b yõorã tɩ solgrã yɩ mard ning sẽn laoogã wã sẽn yaa juin wã le 19, 18 juin la n 2024 la solgrã yɩa. Aywa, rũndã me la a semaine Wẽnnaam sak n loogd poore. Tõnd na n zẽka koɛɛgã tɩ koɛɛgã zẽk la sababã yaa Wẽnnaam sẽn bʋ biigã bʋʋdã. Tõnd yãame aywa tɩ Burkina Faso fãa gilli yikame n yals n naagdɔ d sũ-sãangã pʋgẽ, la b lebe n kos doose n kõ biigã, la b leb n kos doose n kõ sẽn lãng b taoor dɛm fãa gilli. Rɩlla sabab kãngã yĩnga lebga tɩla ne tõndo tɩ d zẽk koɛɛga n pʋʋsɛ ned o ned fãa yel sẽn somb ne bark pʋʋsgɔ. Yaa sɩda tõnd pa tõe n sõd nebã yembr yembr ye, d pa tõe n pʋd yʋɩɩme yembr yembr ye, bad yella yɩɩda rɩlla. Woto kɩtame tɩ d na n zẽk koɛɛga n pʋʋs ned wo ned fãa yel sẽn somb ne bark pʋʋsgɔ, la d kos doos n kõ nebã fãa gilli Wẽnnaam sak n loogr poore. Woto kɩtame aywa tɩ d na n pʋʋsa président de Faso, aywa la d pʋʋsɛ aywa bõndo taoor soaba sẽn yaa renseignement wã taoor soaba, la leb n pʋʋsɛ aywa bõnda assemblée wã taoor soaba sẽn yaa député namba taoor soaba. D na n pʋʋsa bãmba sẽn yaa tẽngã zãadba, d pʋʋsda b fãa gilli neb sẽn kẽes b toogo yella pʋgẽ, la b zẽk b na wã n wa maagd sũuri la b wa naagd sũ-sãangã pʋgẽ. Leb n yaa woto yaa d na n pʋʋsa lislaambã fãa gilli. D mim tɩ lislaambã aywa fédération pʋgẽ b tara bãngdbã sulli tɩ yaa dĩinã bãngdbã sulli tɩ b taoor soaba Fadilatu Sheikh Adoctor. Abubakar Dukure yẽ la moẽmba dĩinã bãngdbã taoor soaba bãmb zẽka b naoor n wa ne poorẽ dɛmb sẽn ka tɛka tɩ d na n pʋʋs b fãa gilla bark hal wʋsgo. Leb n yaa woto fédération wã taoor dɛmba n yaa membre de présidium, Alhaji Musa Konda, Alhaji Umar Zungrana, Alhaji Abubakar Yoogo n paas ne ned ninga sẽn yaa fédération wã taoor soaba rũndã rũndã wã, Fadilatu Sheikh Sid Mohamad Maiga Sani. D na n pʋʋsa b fãa gilli bark hal wʋsgo neb sẽn yals yellã pʋgẽ n kẽes b toog yellã pʋgẽ la b naagd b sũ-sãangã pʋgẽ wã. La leb n pʋʋsɛ fédération wã me aywa secrétaire général la ne fédération wã aywa tʋm-tʋmdbã fãa gilli. D na n pʋʋsa b fãa gilla barka. D na n pʋʋsa mouvement sunnitã wila toor-toore tɩ yaa réseau namba fãa gilli yella mouvement sunnitã a bureau régionaux namba, a bureau provinciaux namba, a bureau locaux namba. D yãame tɩ b fãa gilla yikame yalsɛ n tʋm délégation namba tɩ b wa pʋʋs koorã aywa la b kos doose n kõ kiida sẽn dãng taoorã. Lislaambã sula toor-toor fãa gilli d yãame tɩ b waame n wa pʋʋs koorã la b maan doose n kõ aywa biiga sẽn dãng taoorã. Rẽla d pʋʋsda b fãa gilla la aywa délégation nam toor-toore n lagm yi village nam toor-toore Burkina Faso wemsã fãa gilli b wa n pʋʋsame. En tout cas, tɩ d na n pʋʋs b fãa gilla barka n kos Wẽnde tɩ Wẽnnaam kell n paasd ma-biili la Wẽnnaam kell n paasd tabendgo la Wẽnnaam basd fãa gilla baas neere. D na n pʋʋsa sodaasã. D neame tɩ aywa sodaasã yãka délégation tɩ b wa pʋʋsdɔ aywa ne aumônier wã sẽn yaa Mohamad Kẽm-toore. B wa n pʋʋsdame tɩ d na n pʋʋs b bark hal wʋsgo. Leb n yaa woto aywa rog mik nanamsã bãmb me toor-toore wa yame n wa pʋʋsdɔ la b naagdɔ d sũ-sãangã pʋga. Leb n yaa woto aywa opérateur économique namba n yaa chambre de commerce taoor dɛmba la commerçant namba wila toor-toor fãa gilli, commerçant bɛda la commerçant bãanego hakɩɩk pʋgẽ wã a d pa tõe n sõd b sõora pa tõe n sõd wɩa ye yaa b gilla fãa la d na n pʋʋsɛ n kos Wẽnd n kõba tɩ bãmb me sẽn be commerçã pʋgẽ wã Wẽnna yɩlg b commerçã n kõba la Wẽnna sɛk b ne halale la Wẽnna zãaga b ne haram la Wẽnna kell n sõngba tɩ b paam me sẽn yaa commerçant namba tɩ b kell n yaas ne Wẽnnaam dĩinã teelgo la b yaas ne nin-maan rẽmbã sõngre la b yaas ne maan neerã kõbg toor-toor fãa gilli tɩ Wẽnnaam sõngrã loogr poorẽ yaa bãmb la teegre Wẽnnaam sakrã poore tɩ d pʋʋsd b fãa gilla barka. D na n pʋʋsa الرابطة الوطنية للمستعربين sẽn yaa aywa arab fõn nambã aywa sulla. D na n pʋʋsa bãmb bark wʋsgo la leb n pʋʋsɛ média wã rẽmba lislaambã média wã rẽmba. D na n pʋʋsa b fãa gilla neb sẽn maan nidg pãng ninga aywa yella pʋgẽ wã hal n ket n be nidg pãng pʋgẽ n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõng bãmb me b tʋʋmdã pʋga ne bãmb me sẽn yaa sababo tɩ vẽenemã sãyegdẽ tɩ bãngrã sãyegdẽ aywa tɩ aywa kɩba y nins me sẽn yaa kɩba sõmsɛ sẽn na n naf ãdem-biisã t'a sãyegdẽ wã. D na n pʋʋsba bark hal wʋsgo. D na n leb n pʋʋsa Savane Média barka neb taoor soaba Abubakar Zɩɩda, Alhaji Abubakar Zɩɩda. D na n pʋʋsba barka. D paama kɩbare tɩ b yãka émission meng toore aywa tɩ nebã bool n pʋʋs koorã aywa tɩ b maana wã fãa gilli wã fãa tɩ yaa Wẽnnaam yĩng la b sẽn maana tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna yaoob yaood sẽn be neere la Wẽnna kẽng ne b tʋʋmda taoore. Leb n yaa woto me yaa aywa centre de mémorisation de Coran, Qur'ana dulsdba, Qur'ana dulsga zĩisi centre namba bãmb fãa gilla aywa wa n pʋʋsdame. Leb n yaa woto aywa karsaam namb sẽn yaa arbɩɩnda karsaam namba b fãa gilla wa n pʋʋsdame. Leb n yaa woto karen-biisã yaa arbɩɩnda karen-biisi n yaa dĩinã karen-biisi b yõgename naag taaba n wa pʋʋsdɔ bãmba fãa gilli. D pʋʋsda b fãa gilli. Leb n yaa woto me bɩ-pʋgsã bãmb me ra pas nidg pãngã tome d yãmb tɩ me bɩ-pʋgsã me nidgã pãnga tɩ bãmb me aya toor-toorã fãa gill wayame n wa pʋʋs koorã la b naagdɔ d sũ-sãangã pʋga tɩ d na n pʋʋs b bark hal wʋsgo. D pa na n baasd gomdã tɩ d pa pʋʋs bark sẽn ka tɛka n kõd ma-biisi sẽn bas b zagsɛ la b bas b tʋʋma aywa semaine pʋgẽ n wa naag tõnd ka n segd nebã la b reegde koorã pʋʋsgo aywa d na n pʋʋsba bark hal wʋsgo. Wẽnna yaoob tɩ seke. Leb n yaa woto yaa d pa tõe n leb n yĩm d ma-biisi sẽn maan nidg pãnga tɩ semaine pʋgẽ wã. Rɩɩb pa mank zakã pʋgẽ ka ye, koom pa mak zakã pʋgẽ ka ye. Bãmb n yalsɛ ne rɩɩbã kõbg fãa tɩ nebã zakã rẽmba, nebã sẽn wat n kaagd tõndã, b rɩta yibeoogo la b rɩ wĩntoogo la b rɩ yʋngo, tɩ wãnda fãa ya neb n yaas ne tʋʋm kãnga. D kotame tɩ Wẽnnaam yaoob rẽmbã, yaood sẽn seke, yaood sẽn be neere. Leb n ya woto yaa d na n welga famille kĩndo wã n pʋʋsɛ sẽn yaa tõnd me zak rẽmba, n pʋʋsba neb yalsgɔ, neb fãa gill sẽn naag taaba yellã pʋgẽ, tɩ kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n paas buudã barka, la Wẽnna yao buudã fãa yel-sõmde sẽn be b yiri la sẽn be keems fãa gilli, b naaga taaba yellã pʋgẽ. Wam sẽn na n welgem zaka rẽmba, n pagba ne m koambã, mikame tɩ yellã pʋga ned fãa yɩ sugr soaba, tɩ d pa yã boor sẽn zẽkɛ, d pa yã yell sẽn sãamd sũur ye. B fãa reega yellã ne Wẽnnaam yarda, n min tɩ yaa Wẽnnaam koldgo, yaa Wẽnnaam bʋʋdo. Tɩ d kot d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna paas d fãa tabendgo a dĩinã pʋgẽ, Wẽnna paas d fãa gill maango d vɩɩmã pʋgẽ, hal wa baad fãa gilli baas neere. Tõnd pa tar koɛɛga sẽn na n pʋʋs Burkina Faso rẽmb ye, b lislaamba la fãa gilli, d pa tar koɛɛga sẽn na n pʋʋsb ye. Tõnd tɛk mosã, tõnd na n dɩka yaood n bas ne Wẽnde tɩ tõnd nengẽ wã tɩ tõnd me zẽkd koɛɛga n wilgi tɩ nebã sẽn maana t'a nooga d sũuri, maaga d sũuri, a wooga tõnd yɩɩrã, a wooga tõnd sũ-sãangã, baa ne sẽn yaa bedrã fãa gilli, la nebã sẽn lagm n yik n yalsã, aywa, maaga tõnd sũuri. Tõnd pa tar wala bũmb sẽn na n yao nebã ye, la b tʋma Wẽnnaam yĩnga, yaoodã me bee ne Wẽnnaam. D kota d soaba Wẽnde tɩ Wẽnna yao nebã fãa yaood sẽn be neere. Ned fãa sẽn tʋm bũmb ninga, ay, Wẽnna yaoa soaba yaood sẽn be neere. D kota d soaba Wẽnnaam tɩ Wẽnna paas dĩinã pãnga, la Wẽnna kẽng ne dĩinã taoore wat sẽn kot Wẽnde tɩ Wẽnna gãneg zamaana laafɩ, la Wẽnnaam tus wẽng fãa gel n zãagd ne zamaana wat sẽn kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna sõng zamaana zãadba ne zamaana me tɩdgre la zamaana fãagre, Wẽnnaam sak logr poore. Yela Wẽnna gũud fãa gilli ne gũudem kãdengã, Wẽnnaam vɩɩmd fãa gilli ne lislaangã dĩinã, Wẽnna baasd fãa gilli ne lislaangã dĩinã. D kota d soaba Wẽnnaam tɩ d mabiis wo d mabiisi sẽn yaa d rogdba la d karsaam namba, aywa, sẽn dãng taoor n be Wẽnnaam nengẽ, Wẽnna yaafba la Wẽnna yaolsba, la Wẽnna baas tõnd me baas neere n wa naagd fãa gilli a yardã pʋgẽ, a yolsgã pʋgẽ, alkiyom daare. Yẽla tõnd koɛɛgã tɛk yaa woto, tɩ d pʋsd y fãa gilla barka. والحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.